Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou di aniversario, selebrashon e siman aki kompleto tanto di nos Tele Kòrsou ku ta yega na e bunita edat di 58 aña i tambe di Cariflix. Mañan nos tin tambe selebrashon. Mañan Tele Kòrsou di un manera simpel, modesto, pero di un manera, es desir ku masha orguyo, Henter e famia di Tele Kòrsou ta bai selebrá 58 aña di eksistensia ku no ta wega, no. Un planta di televishon ku ta yega na 58 aña ta algu di rekonosé. Tur e e bai bin, tur e ups and downs ku a lo largo di 58 aña mester a superá pa yega na e momento aki na e nivel di Tele Kòrsou e ta algu di rekonosé. Nos planta nacional a a ricibi den su estudionan diferente figura di nos kehacer di periodismo, farandula, en fin, cultura, deporte y semper cu un nivel di calidad y un nivel di profesionalismo masha masha grandi. Tin biaha ami cu a traha den otro canal di television i ku semper a sigui djaserka e desaroyonan di Tele Kòrsou, awendia estando aki den den e famia di Tele Kòrsou mi por rekonosé e aporte di su ekipo profeshonal, su ekipo gerensial, su kolaboradornan, tur esnan ku di un manera òf otro ta hasi posibel pa kada programa bai on air, ku ta realmente un un esfuerso di un ekipo humano pa ku e tiki rekursonan ku hopi biaha un kompania por tin, logra di no solamente alkansá, pero mantené un programashon, mantené un standard di kalidat sufisientemente aseptabel pa por bisa di un manera responsabel nos ta tresiendo un bon televishon den bo kas. Awendia nos tin hopi kompetensia. Hopi kompetensia derivá di e kantidat di di alternativanan ku hende tin riba e retnan sosial spesialmente. No solamente ku tin mas kanal di televishon awendia pero tambe e kantidat di alternativanan di alimentashon, di ingesta di programashon den e diferente medionan di difushon, internet, señal habrí via kabel etcetera etcetera. Pero nos ta masha contento di e preferencia te cu dia djawe cu pueblo di Corsou tin pa cu nos planta nacional. E ta un costumber, e ta un tradicion cu ta keda manifesta den cada un di e mensahenan cu nos ta haña tur dia, tanto via telefon, tanto via di e rednan social, personalmente, y e manifestacionnan di aprecio y cariño cu nos ta haña riba caya den cada momento cu nos ta cu nos ta circula riba cayanan di Corsou y unda cu nos ta bay Hulanda, cualkier di e otro islanan, cualkier di e otro territorionan, nos ta haña masha masha hopi aprecio. Pero esey ta mañan, pero for di awor aki nos ta bisa un feliz 58 aniversario mañan pa Tele Corsou y pa henter e famia di Tele Corsou, pero muy especialmente pa pueblo di Corsou cu por conta cu un canal di television for di 58 aña pasa treciendo e miho television te den bo cas. Pero nos tin Tele Corsou a haña yu a lo largo di e tempo, nos tin Tele Corsou FM, nos tin, mi ta papiando di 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 e e companianan cu directamente a nace for di Tele Corsou, pasobra nos por inclui incluso TDS etcetera, diferente otro otro kompanianan i i departamentonan ku ta forma e plataforma multimedia di Tele Kòrsou. Pero nos tin ku bisa ku direktamente e e e tanto Tele Kòrsou FM komo Cariflix ta apèndiks ku a sali for di Tele Kòrsou. I nos ta selebrando tambe e promé aniversario di Cariflix. Cariflix a hasi aña tambe, i su promé aña, su promé aniversario. I mi tin ku bisa ku for di momento ku Cariflix apenas ta tin 3 luna di a kuminsá ku su operashonnan, nos a tene un entrevista ku señor Hugo Luyentai. Cariflix a hasi aña tambe djadumingu, es desir ayera, dia 29, a hasi a kumpli su promé aña di trabou i for di hopi tempu nos a premirá ku Cariflix lo tabata un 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 proyekto ku mester a bira eksitoso i el a bira. I di algun manera mi ta sinti mi hopi satisfecho di a forma parti di un di e promé proyektonan komo kolaborador djis dunando un man ku e proyekto di Djis un Tiki Love ku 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 e e grupo di produkshon a desaroyá. Djis m'a yuda un tiki aki un tiki aya pero e ta e ta duna mi e satisfakshon di por a sinti mi parti di e inisionan di di Cariflix for di e parti djafó for di e parti komo komo aporte di loke mester bira e futuro di Cariflix, es desir e e e alimentashon di material, di kontenido djafó pasobra no solamente Cariflix tin un bentaha pa tur esnan ku ta wak na kas, den bo telefon, unda ku bo wak, pero Cariflix tambe ta un un reseptor di produkshonnan lokal ku ta krea un estímulo pa tur esnan ku por produsí material di kalidat ku por yega te den bo kas. No muchu tempu despues ku Cariflix a kuminsá ku su operashonnan, nos a tin un kombersashon ku señor Hugo Luyentay, direktor di di Telecuraçao i tata di e baby aki, ku tabata esun ku a promové e idea, i nos kier a reprodusí komo un selebrashon, komo un homenahe na e promé aniversario di Cariflix, pasobra ta importante pa nos tur selebrá hunto ku Cariflix e logronan, paso no muchu tempu despues Cariflix a haña e premio di innovashon komo e proyekto mas innovativo na Kòrsou i despues tambe el a haña e Product Award nada mas i nada ménos ku na Las Vegas den e NAB, e konvenshon mundial di televishon kaminda e teknologia, e proyektonan di mas moderno ta bin dilanti. Wèl, Cariflix a wòrdu premiá su plataforma pa e manera innovativo kon el a ser desaroyá. Pero laga nos kuminsá, laga nos tira un bista di un aña pasá, ora ku algun luna despues di kuminsá operashonnan di Cariflix, nos a kombersá ku nos direktor señor Hugo Luyentay. Den e okashon ei nos a puntra señor Luyentay no solamente riba Cariflix, pero ya ku mañan nos tin 58 aña di Tele Kòrsou, nos a inisiá nos kombersashon ku un pregunta ku tin di aber tantu ku Tele Kòrsou komo ku nos Cariflix. Bon nochi Kòrsou, Herman, un plaser di por ta den bo programa. Plaser ta di nos. Hugo, primeramente, promé ku nos drenta den Cariflix, konta ku Tele Kòrsou, konta ku e perspektivanan, no, m'a kaba di bisa den e introdukshon ku e mundo di telekomunikashon a kambia, pero pero na Kòrsou tambe. Ke men nos tin nos tin mas kanal, nos tin mas kompetensia i esei ta motivashon pa nos traha ku mas tantu entusiasmo pa hasi e kosnan mas mihó. Tanten e konkurensia ta saluda, salú, sano, e ta e ta yuda nos tur pa pa elevá nos performance riba e trabou. Sigur sigur. Tele Curaçao ta bon, nos ta hasi nos bèst, tin hopi reto nos dilanti, e e en bèrdat e konkurensha ta pisá, no pasobra tin mas kanal aserka, pero e konkurensha mas bien ta bini di retnan sosial i tur otro forma alternativo ku tin pa wak kontenido, pa wak televishon i pa hasi propaganda. Pero hustamente p'esei nos ta sigui desaroyá nos tambe kosnan moderno pa asina nos por bai mei ku e tempu i tòg tene Telecuraçao na bida. Ya, e yegada di rednan sosial òf no yegada, anto e e e e aumento di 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 estilo di di difushon di programashon, di propaganda etcetera, el a afektá e e laga nos papia di e parti finansiero ku kisas ta esun mas preokupante di di televishon na Kòrsou? Sigur sigur, i mi ta kere no na Kòrsou so, rònt mundu no. Ántes na Kòrsou bo tabata tin Telecuraçao i e kanalnan di Venezuela. Anto ya, si bo kier wak un pelicula, tur loke bo ta tin cu wak, bo ta tin cu wak via Telecuraçao of e canalnan di Venezuela. Despues a bini video recorder, tur hende ta tin video na cas, a cuminsa bay videotheek, videotheek na cuminsa bende, despues a drenta e fenomeno di dish, caba a drenta TDS, cable, anto cada be e hendenan a sigui haya mas opcion pa wak cos. Dus, despues cu entrada di internet. Práktikamente awor no tabata nesesario pa televishon lokal dediká atenshon na programa internashonal, pasobra e loke bo ta haña internashonal via di internet òf via di tambe videotheek òf video, whatever, ta asina tantu ku komo televishon no por handle. Anto awor e loke sobra nos pa pone atenshon riba dje ta nos kontenido lokal. Nos kontenido lokal ta importante pasobra nos tin un barera ku ta nos idioma. Basá riba nos idioma, un bon pelíkula na papiamentu kasi imposibel pa gana un Oscar. Es mas, un produktor lokal pa subi Netflix, bo por garantisá 1 mion views pa dia. Ke men di, bo no bai logra. Anto, esei e desbentaha ku nos tin ku papiamentu, pero e bentaha ku nos tin di papiamentu ta ku papiamentu ta di nos i e merkado di papiamentu ta 100% di nos. I e ta virgin. Basá riba esei nos di nos tambe ku Cariflex, anto nos tambe pone un plataforma pa produktornan lokal, artistanan lokal por desaroyá nan talento. Anto kere mi, e talentonan ku nos tin na Kòrsou, ta asina grandi, no? Un Desnudez sin Censura ku nan ta film un operashon, pero presta pa sali práktikamente sunú den un operashon. Ta talentonan ku bo ta na mundu asina fásil, no? Dus nos no ta doet onder un casting ku nos a hasi, nos a mas ku 300 hende ku a bini pa inskribí nan mes pa partisipá den e novela Djis un Tiki Love. Ke men bo mira ku tin talento, do mas i mas nos hóbennan tambe ta studiando filmashon, editahe, social media, ku ta mas hende bo tin tantu pa parti artístiko komo organisatorio ku ta studiando den e área ei. Anto ku no tin un plataforma aki ratu, kaminda nan por bende nan produkto pa haña un entrada for di dje. Manera tempu ku e muchanan ku nan tin problema ku ta tin un menasa na pone un video riba YouTube. Ta muchanan ku talento, pero ku nan no tin un kaminda, un plataforma na drechi ku nan por pone nan kreashon. Ku nan ta hasi, nan ta bai hasi malu awor. Manera dus nos tin ku hasi uso di oportunidat ku nos tin e talentonan, anto purba guia nan i laga nan hasi na algu kreativo, produktivo, komersial, entretenido pa nos públiko. Ya. Tin sin duda un fenómeno importante, señor Luis a kaba di menshoná, e kantidat di hende ku deseo di hasi produkshon i di krea programa, etc. No solamente Cariflix a bin yena un bashí pa e televidente, pa e espektador, pero pa e talentonan ei, di kual señor Luis ta hasi menshon, ku ke hasi tantísimo kos i ku kisas nos tin mester, nos ta karesé, en berdat, di produkshon di sierto nivel, no solamente kultural, so no semper nos ta enfoká e parti kultural, lokual tin mester, sigur sigur, pero tin tambe televishon di entertainment, ku tambe ta nesesario pa diferente tipo di públiko. Òf ku, por ehèmpel, pa un persona ku ke hasi un produkshon, kiko ta e kanal, MCACL riba su mes, e tin ku bai Telekòrsou, tin algun tipo di coaching òf un persona simplemente ta ofresé su produkto, serka bo? Si, dus e produkto ta un produkto interesante, anto djei semper nos papia. Osea, mi tin ku bisa dikon Cariflex i no Telecuraçao, basá riba kantidat di talento ku tin for e kantidat di programanan, no ta bai tin airtime sufisiente ni na Telecuraçao ni na tur e kanalnan eksistente huntu. Pero di otro banda, e kanalnan tur ta drai riba komersial, advertising. Anto, si bo un programa bon bendí, un programa mas mas bon bendí mes, bo bende 10 propaganda den e programa na un balor di 250 euro, bai ser 2.500 pa programa. Ku 2.500 florin pa programa, bo no por paga airtime, bo no por produsí ningun programa. Ke men mester di un otro fuente di entrada. Osea, anto, esei ta si bo tin 10 propaganda. Mi tin mas tempu ku mi no haya un programa ku tin 10 propaganda. Si un programa tin 3 òf 4 propaganda, ta tur bon ku tin awendia. Ke men de facto, Ta imposibel produsí un programa na nivel haltu a traves di e kanalnan dependiendo únikamente di komersial. Ora bo wak korant, korant ta bende aviso, meskos ku televishon, pero e personanan ta kumpra e korant si pa un sinkuenta. Dus ora bo kumpra di djaluna pa djibièrnè un korant henter luna, finalmente fin luna bo paga trinta elu pa e korant, ku e korant tin adishonalmente huntu ku e aviso pa drai. Nos komo televishon no tin esei. Ke mendi nos mester haña un otro plataforma pa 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 nos por eksponé nos produkto kontra pago, anto di e manera ei bo tin un entrada adishonal. Bo sa, pasobra restaurantnan fast food tambe a kuminsá ta bende via di drive thru òf nan ta nan ta hib'é kas pa bo, bo sa. Dus nan tin otro plataformanan pa bende. En si nan a keda bende solamente den e restaurant, bo tin ku yega ba drenta kumpra, kisas awe nan benta lo tabata konsiderablemente ménos despues ku nan tin e drive thru. Kende nos komo televishon mester kuminsá pensa, okey, nos tin e plataforma di televishon, bo ta transmití en nan ta sinta den e komunidat di nan kas ku nan pantaya grandi wak e televishon, pero bo mester ofresé otro outputnan tambe, otro outlet ku hende por sinta ora e ta na dòkter e ta subi e ta wak, ora e ta en espera, ora e ta den avion, ora e ta di biahe. Anto dje manera ei bo ta haña por ehèmpel e sèn di supskripshon ku bo por sigui drai òf bo ta haña sèn di propaganda online ku bo por sigui drai. Pero e outlet di televishon so no ta yega mas pa bo por produsí. Anto pa e motibu ei Cariflix. Anto un otro pregunta ku lo bo tin ta kon tin hopi kanalnan kompetidor di otro riba Cariflex? Pasobra online e situashon ta otro ku na televishon. Bo manera na televishon bo ta riba un suposishon, bo sa Tele Curaçao ta e kanal di mas mira. No tin duda riba dje, pero mi no por mustra bo ku sifra bon kla. Pero esei, anto denter di Tele Curaçao tambe bo ta haña kompetensia. Ku bo nochi Kòrsou ta mihó mirá ke saya ke esaki. Bo mira ke tin un kompetensia ei ku ku hopi bia ta basá riba un suposishon ku probablemente ta bèrdat pero bo no por mustr'é ku harde feiten. Anto online si bo por mustr'é. Dus online e ora un ta bai pa e sintonia mas pero online ta bai pa e tráfiko. Anto ora si huntu nos por generá tráfiko. Si huntu awor aki Cariflex ta generando seishen mil views pa pa luna. Esei mi kere apuntra si. Si huntu nos ta genera seishen mil views, ta views nos ta bende. Pasobra eigenlijk pa e komersiante un ta importante si el a mira el via di Bonochi Kòrsou, via di CBA òf no, importante ta ku nan a mir'é. Awor si huntu nos tin seishen mil views, nos bende e views i nos por prob'é mira e mil hendenan aki, e dies mil hendenan aki a wak e, anto no tin problema no. Ke men di, i si nos ta segmentá, bo no ta sera e kantidat di views pa bo por pa bo por bende. Anto esei ta e diferensha di online i televishon. Kon bosan ta midi e pa dia? Kon bosan ta konsiderá e views pa dia? E views ta pa luna. Estadístikamente, kon bosan ta. Bo por midié kon ku bo ke. Bo ta subi, bo ta mira kuantu hende tin online, di unda nan ta, ku ta hòmber, ta muhé. Ke men di estadistikanan i bo tin nan tur momento. I tene momentonan aki el a kumpli ku espektativa di ku bo sa proyektá? Si, korekto. Tene, awor aki nos ta alkansando, despues di apenas tres luna, seisha i piku mil views pa luna. Un kos importante ku nos a kombersá ku señor Luyentai e tempu ei ta kon nos por estimulá nos produktornan pa krea mas material pa ser inkorporá riba e plataforma aki. O e deseo di pueblo di Kòrsou ta di mira mas tantu di su di su di su hende riba pantaya di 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 esena etcetera etcetera. Kon kon nos por hasi pa motivá mas tantu hende duna e stèp di kuminsá traha riba proyekshonnan riba riba produkshonnan? Bon, mi ta kere awor aki ku tin e plataforma awor aki outomátikamente nan ta bai sali no, pasobra tin hopi hende ta hasi el. Pa hobby kaba riba Facebook ku YouTube sin ta gana niun sempe. Dus awor aki ku nan sa ku tin Cariflex ku nan por aserká basta nan proyekto ta bon ku tin un interes p'e bo ta bai haña hopi hende. Otro kos sumamente importante ta e manera kon nos por. kubri mas tantu aktividat pa ser inkorporá riba Cariflix. Kombersando ku señor Luentay un dje kosnan ku a bin aserka e tempu aya i ku awendia nos por mira bèk riba un pasado sumamente ku ta duna nos hopi orguyo di por a hiba te den bo kas mayoria di e eventonan grandi ku a tuma lugá na Kòrsou. I ta p'esei Cariflix no ta solamente un plataforma kaminda por mira live, pero ku por mira pa mañan i otro mañan e eventonan di mas importante ku a tuma lugá riba nos riba nos isla i ku sigur Cariflix ta un di su di su motivashonnan prinsipal di trese se kabó tur e kosnan di importansia ku ta sosodé aki na Kòrsou. Ya. E parti por ehèmpel di evento, boso ta kubri tambe evento pa pasela riba Cariflex? Sí, tin despues ku Visa Versa tabata e promé grupo di karnaval, tabata ke pa nos kubri nan evento di presentashon di trahe, anto nos a kubri el, a haña hopi views i el a keda riba Cariflex i nan por wak tambe. Diferente grupo di karnaval mas a aserká nos, nos a nos a nos a transmití beisbòl dòbel A, e. pre-show di Ozuna. Dus tin diferente transmision ku lo bai tin riba riba Cariflex. Hopi hende, inkluso mi no ta papiando nesesariamente di hende di un edat avansá, ti te asta hende yòn ku ora ku nan ta puntra mi, invitadonan ku a bin serka mi den e programa, hende ku ke mira nos programa, hende ku ke mira programashon regular di Tele Kòrsou i esnan ku ta ser produsí espesífikamente pa e plataforma di Cariflix ta puntra mi kon nan ta hasi wak. E ta un un plataforma sumamente fásil i esei ta loke kisas ta hasi nos mas orguyoso ainda ku ta un plataforma kompletamente grátis pa bo hañ'ele. Tin sierto programa ku ta rekerí di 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 un aporte i mi ta kere ku esei ta algu ku si si nos ta paga pa tur hende Ta papia awendia di Netflix, ku ta kisas un inspirashon, segun mi, di Cariflix. I tur kos ku ta pincha afó nos ta pag'el ku masha plaser pasobra nos ta hañando tur loke nos ke mira. Awor, desaroyo ta trese kuné ku mester di invershon, mester di inyektá sèn, rekurso, pa por mehorá loke nos tin. Awèl, e sèn ei ta hustamente loke nos ta. Loke nos ta recaudá a base di cierto programa caminda pa nos wak mester haci un aporte mescos cu nos ta haci un aporte pa wak Netflix y tur su produccionnan internacional etc. Etc. Awel nos plataforma Cariflix cu ta uno sumamente economico y cu ta tambe treciendo cada bia mas tanto ainda produccionnan di un calidad masha halto pero ademas Produccionnan sumamente variá di henter e region di Caribe. Nos mester ta orguyoso di dje. Awo señor Luyentay ta splica un tiki dicon pa yega na dje. Dus bo tin pay per view bo ta paga pa wak, anto bo tin video on demand ku bo ta paga, anto bo ta wak kiko ku bo ke, bo sa kon Stanley Buffet, all you can eat. Anto ya, de facto si bo kobra tres dòler pa un video, Anto bo paga nuebe nobenta i nuebe pa henter e pakete. Awor aki ya kaba tin seis tin sinku shen piku video programa riba Cariflex. Ke men di si bo wak tres so ya bo a saka sèn di wak henter un luna tur kos por nada. De facto no tabata kumbini pa bin esei pero mi ta magina mi si ku si bini un evento grandi ku tin interes p'e ku bo ta hasiel ori pay per view. Bo ta paga spesialmente pa esun un evento ei òf esun un programa ei. E posibilidat riba Cariflex ta eksistí. Mama semper ta ta un muhé hopi trato. Mi wela tambe ta ta un hende ku nos tabata hopi nietu den kas. Su yunan tabata tin, e ta tin un famia numerosa. Tata di mi yunan ku kual eigenlijk na kuminsamentu komo un tiner, anto si e persona ei ta mas grandi ku bo, e por influenshá hopi negativo den bo bida. 80.000 bia òf mas ku el a bisa mi, no, awor si mi ta kambia. Awor si mi ke kambia, ta bai ta mihó. A yega un momento eigenlijk ku mi di ta basta. Dus di un dia pa otro mi a bai. Úniko kos ku mi ta tin ta mi outo. Mi yabi auto ku mi tas. Mi no a ni kue ni paña, ni pa mi ni mi yunan. Úniko kos ku mi di mi Dios yuda mi. Pasobra di akinan òf mi ta muri òf mi ta mi ta salba. Mi por bisa ku ora mi wak mi mes den spil ku mi ta gusta lokual ku mi ta wak. Anto ta hopi tempu mi a verwaarloos mi mes. Dus tin un kos ku no ta bon. Anto e problema no ta e pañanan, no ta e tiendanan, ta ami. Dis mi tabata kere para dilanti un spil anto bisa ok esaki ta lokual ku mi gusta, esaki ta lokual ku mi ke. Anto di mi a drenta un deal, mi di ku what about ami hasi propaganda pa bo? Mi ta bai ta bo konehita di prueba, anto abo ta duna mi mi operashon. Anto di ku mi si, why not? E tabata gewoon e dia ei mi dream come true. Ora bo ta riba un kama di hospital drumí, lo bo no wòri riba kuantu sèn, poder òf prestigio bo tin. Nos tin ku kumpli ku algun anunsio, shonnan di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku e programa aki ku nos ta destiná pa selebrá e promé aniversario di Cariflix. Nos tin Tito Doran tambe ki rato ku Den representashon di Cariflix tambe tabata huntu ku nos den diferente okashon. Den e momentonan di klimaks kaminda nos mester a presentá produktonan nobo riba Cariflix i ku sigur mi ke no solamente awe selebrá huntu ku e famia di Cariflix pero estimulá nos televidentenan esnan ku ainda no tin e plataforma pa busk'ele di un manera masha fásil riba bo telefon i pa bo kana unda ku ta pasobra aki tin radio etcetera etcetera. Mi ta, mi ta, mi ta, e, e programa aki ta algo ku nos ta hasiel ku plaser. Pasobra ki rato bosnan ta ta bai tende, por ehèmpel, kon señor Luyentai ku masha espektativa tabata bisa algun luna pasá, ya awendia djeslos luna despues ku Cariflix a kuminsá operá, pero e tempu ayá e tabata bisa, e tabata splika ku tin e idea di inkorporá radionan tambe riba dje. Wèl, awendia e ta un realidat kaba, bo por skucha radionan di Kòrsou, Bo por bo por disfruta di masha hopi programacion riba e red aki. Pero aki ratico nos ta continua cu nos programa, laga nos cumpli cu algun anuncio y djis nos ta bek cu mas. Motivonan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. I nos ta bek shonnan na nomber di Auto City den Kurason di Saliña, e miho deal ku bo por realisá ora di kumpra un auto. Si bo tin ku kumpra un auto, no duda, Semper mi ta laga bo ya pa e desishon ta di bo mi ke men, pero mi ta mi ke estimulá bo pa promé ku tuma un desishon bishitá e showroom di Auto City i wak tur e posibilidatnan ku tin i pa wak e e e relashon ku nos ta establesé ku kada un di nos klientenan pasobra Auto City ta un tradishon di ekselensia. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial nos ta bisa semper awendia, Tin masha hopi propaganda di tur sorto di produkto. Mi no ke enfoká e kos aki komo un propaganda. Mi ke simplemente enfoká e kos aki komo un orientashon, un guia, pasobra tin tin awendia nos ta ofresé tur sorto di produkto, manera ta un skei di djente ta, manera ta un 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 anyhow, kualke produkto material. Shonnan, e momento final ta algu masha delikado ku mester ser tratá ku profesionalismo i prinsipalmente ku rèspèt. I esei ta e moto, e filosofia di El Señorial. Nos ta duna bo un servisio for di A te na Z ku tur loke bo por tin mester den e momentonan kaminda e doló mes no ta laga bo hasi loke abo tin ku hasi. Ta p'esei e selekshon mester ta orientá a base no solamente di servisio, pero a base di rèspèt i a base di profesionalismo i ta p'esei Agencia Funeraria El Señorial ta ei bintikuater shete pa duna bo e servisio ku bo ta rekerí ku profesionalismo i e kos di mas importante, rèspèt. Nos ta kontinuá tambe na nòmber di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chil den Sambil. Sambil tin shonan e kalendario di aktividatnan ideal pa e temporada aki. Nos ta den temporada di fakansi i pa nos ta di sumo importansia pa asina risibí bo den Sambil manera bo bo meresé, pero ku un kalendario ku tin aktividatnan pa tur hende, tin aktividatnan pa pa henter famia. Nos tin kada dia tin algu prepará, no solamente na nivel di oferta, nos ta tin e wikènt tras di lomba. Un weekend di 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 locura, nan a yam'el e Thursday, e crazy Thursday, pero el a bira Friday, Saturday, en fin, el a keda henter e weekend ku preisnan di locura y ademas un ambiente masha hopi great mes pa asina bosnan disfruta di tur loke nos tin pa chill den Sambil. Bon tardi. Como é, meneer Obispo? Ah, ta haci calor, no? Bai. Sorry p'e calor. Ami ta sinti calor. Sinta. Si. E rol aki en principio ta un rol di un hende muhe soltera cu na cuminsamentu e tin su dos amiganan di for di di semper, di infancia, anto cu nan tur tres tin caracter diferente. Ami por ehempel den mi rol, mi caracter ta un caracter best wel dificil pa bo maneha cune. Mi ta skonde mi mes tras di masha hopi kos mes ku mi a lanta pa hendenan kere ku ta di bèrdat asina mi ta. Anto ku uiteindelijk e ta e ta bin mustra ku ey no, e mucha aki e tin kurason, tòg e ta sinti. Ami mes personalmente mi tin meneer su kontrakt aki. Ah, si? Si. Si. Si, si, si. Akinan, esaki ta e kontrakt. Meneer ta dis firma akinan pa mi. Aha. Akinan tambe bo? Si, si, einan. Si, no? Si. Ah, firma einan pa mi. Lo mi namora bo, kaba castiga bo. Well, sonan, nos ta continua cu mas den ambiente di celebracion. Mañana nos tin e celebracion di 58 aña di Telecorsao. Pero awe nos ta celebrando esun di ayera cu tabata e prome añito, e prome aña di Cariflix. Ku e ta e ta un yu di Tele Kòrsou. Anto nos tin ku rekonosé tambe no solamente e e kalidat di e plataforma aki, pero e variedat di opshon ku e ta duna nos i i en bèrdat e ta pone nos tur sinti nos mes orguyoso di loke nos tin. Nos a kombersá algun luna pasá ku señor Luyentay i i señor Hugo Luyentay a bisa nos ku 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 e tambe ta sinti un orguyo masha grandi ora di a mira no solamente e resultado di su idea, di su vision, pero tambe e e e kon nos a rekonosé, kon nos a ser rekonosé internashonalmente ku premio etcetera etcetera. Pero e kos di mas importante ku nos a konsultá señor Hugo Loyentay e biaha ei ta kon bin e idea aki, kon kon e plataforma aki a ser hinká den otro, no solamente e vision di programacion, pero e kos aki elektrónikamente, digital, di di un di un fasilidat asina grandi, ta tin mester di un di un kombinashon di ideanan i di esfuerso. Laga nos tende kiel a bisa nos. Sí, wak, un idea ku nos tabata kana kuné foi aña 2009. Nos nos tabata kere nos tin ku desaroyá un kanal, pasobra manera mi a splika awor di e korantnan ku nan sí por kobra un fee. Anto nos tabata kana konstantemente kuné, anto nos tabata purba hasi pruebanan tambe ku pay per view, diferente pay per view wak kon e ta bai. Anto pa nos a sinti bèrdat ku e pueblo tin mester di programanan di un di mas mihó kalidat na papiamentu. Anto ori nos a disidí ku nos ta bai bin ku un kanal, e kanal tambe lo bin pronto, pero meimei dje kanal e app a sali na kareda i keda kla promé ku e kanal mes. Anto e ta bon pasobra e ta on demand, tur e kosnan ta keda einan. Anto e diseño Dor ku mi a haña computer na skol, mi sa kon ta programá, mi por transmití mi pensamentu hopi bon na e programadónan, ku nan sa kiko mi ke, ku mi por splika nan e lógika pa nan por program'é. Anto esei, e programashon a dura un aña i mei pa yega na loke tin awe, i tur dia di nobo, Bo ta saka fout ku nan nema bug i bo ta bini ku kosnan nobo den dje. Awor aki nos a bini ku un sistema di selfie ad ku ta un kos riba su mes. Dus, un ta un kos ku ta kaba no, ku ta stòp. E tur dia di nobo bo ta haña un manera mas mihó pa hasi e kos òf basá riba feedback di hende bo ta keda ahustá i drecha. Anto p'esei ratu ratu bo ta haña update i un dje dianan aki ta bai di un update atrobe. Asina bo ta keda update e app pasobra kos ta kambia i bo ta haña manera mas fásil pa hasi e kosnan ku bo no a pensa. Un kos ku nos a puntra señor Luyenta e dia ei, kon kon bo kon e mes ta kalifiká nos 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 plataforma di Cariflix? I mi tin ku bisa e ta mas mihó ku Netflix pasobra Netflix no tin kanal live. Dus Cariflix tin kanal live i video on demand. Netflix tin video on demand so. Dus okay, i, i nos tin un sekshon di radio ku nos no habri ainda. Dus tin, ah, sí? Sí, sí, sí. Tin, tin hopi, tin hopi features, pero e ta asina amplio ku bo ta tiki tiki laga nan kustumbrá kuné. Anto despues bo ta bai na habri nan. Pero um, e tin e sekshon di radio, sekshon di notisia, um, e tin un sekshon di YouTube. E tin diferente, nos tin un kanal di videoclip awor aki, Hot Mix. Ke men e tin asina tantu posibilidat, anto e hendenan mester bai na hunga kuné, no semper bai na e mesun kaminda, pero purba e otro tapnan wak kiko tur tin. Esei ta importante. Ora ku bo ta tende komentario riba kaya, nos semper tin kontakto ku hende, kualke kaminda ku nos ta bai, i e komentarionan rondó di nos trabou semper ta sta bin dilanti. Esun di Netflix tambe. Resientemente nos a tin un programa ku ku Tito Durant kaminda nos a splika diferente biaha kon pa pa apliká kon etcetera etcetera. Sin embargo tin biaha mi ta ripará ku tin hende ku no a tuma e tempu pa bai kisas falta di motivashon òf loke sea i ora ku nan ta emití un opinion bo ta ripará ku nan no a bai hunga manera señor Leventhal ta bisa bai hunga ke kos pa wak kon e ta funshoná. Wel, entretanto, manera mi a bisa den e promé segmento, entretanto ya e inkorporashon di radionan ta kla, radionan ta riba Cariflix, bo por tende bo radio favorito riba Cariflix i i bo tin masha hopi opshon ku bo tin i pa nos esei ta un un satisfakshon grandi di mira kon tur loke a keda planifiká, loke tabata riba e proyekto, e vishon kon el a keda kristalisá. dunando asina mas forsa na e proyekto aki. I pa esnan ku ainda no a registrá, pa esnan ku ainda no tin e plataforma, señor Hugo Luyentay ta ta demostrá kon fásil e kos aki ta. Cariflix. Bo por download e for di App Store i Google Play. Na momento ku bo habri e aplikashon pa promé bia, bo tin ku registrá. Bo por registrá usando sea bo kuenta di Facebook, Twitter, Google òf Amazon. Si no, bo por registrá tambe ku bo email. Una bes bo registrá i haña akseso na e aplikashon, bo ta drenta den sekshon di VOD, Video On Demand. Tin chèns ku bo por risibí un mensahe komersial ku lo sali riba un pantaya apart i ku no ta stroba e usuario den loke e ta hasiendo. E usuario por opta pa skucha e mensahe komersial òf pa skip esaki. Una bes bo drenta den sekshon di VOD, bo ta haña un kolekshon amplio di programanan original di Cariflex, programanan diario i semanal di TeleCuraçao. E programanan aki ta repartí den diferente kategoria. Mester remarká ku pa download e app ta grátis. Nos a mira ku nos hende grandinan ke ta den den moda. Tin mas ku 14% di di mas ku 14% di usuario di Cariflex ta hendenan riba 65 aña. Esei tambe tin manera pa midi? Sí, dus loke ta hopi bon. Hendenan ta bin serka nos ku problema pasobra nan no por download Cariflex. Pero ta resulta ku e hendenan aki no tin Google Play aktivá riba nan telefòn òf Apple Store. E signifiká ku nunka ántes nan no a download nada. Nan a usa e telefòn manera nan e. Pasobra si bo tin un telefòn anto bo ke download un aplikashon bo mester tin Google Play òf Apple Store. Dus un ta Cariflex ta e problema pero e e e bo tin ku kuminsá na tin e Google Google Play òf Apple Store anto e E e interes ta asina haltu ku por ta nan tin telefòn un par di aña kaba pero awor aki nan haña ku ta nesesario anto ri bo ta haña bo tin ku yuda nan promé pa por sign up pa Google Play òf Apple Store despues pa yega na Cariflex. Manera nos a bisa algun ratu pasá, nos tin tambe Tito Doran. Tito ta un dje personanan ku tin bou di su enkargo E promocion di e imagen di Cariflix. Y a mi ta haña cu ta un combinacion extraordinario di e team cu ta conforma henter un corporacion, henter un compania cu tin e responsabilidad di duna forma y mantene den movicion e e proyecto aki cu ya e ta un realidad, pero tambe e cara hoben di nos generacionnan di relevo cu ta bin dilanti pa no solamente promociona e e Cariflix, pero tambe pa duna nos nos televidentenan den e kaso aki i tur esnan ku ta rekerí di informashon e informashon nesesario di kon Cariflix ta moviendo i kon pa yega na dje. Nos a kombersá ku Tito, un profeshonal hóben tambe ku a a ser meresedó di di diferente premio, diferente rekonosementu i nos ta masha orguyoso di por konta ku un hoben manera Tito Duran no solamente den Tele Kòrsou pero den e plataforma di Cariflix tambe komo komo imagen di e plataforma aki. Dushi, dushi, ta bayendo hopi bon awor aki na Tele Curaçao, manera tur hende sa, trahando masha dushi mes ku koleganan, eksperenshando kosnan nobo, anto sigur komo un hoben ku tin hopi ambishon, tin hopi pashon pa lokual ku mi ta hasi, e ta dushi pa traha sigur na Ya, e planta nashonal. Paso e tabata tei for di sinkuenta i piko aña pasá, pa ta mas eksakto 57, ke men ta un honor sigur pa ta huntu ku e famia di Tele Curaçao. Anto, pa futuro nos ta sigui traha pa asina ki keda mehorá nos planta tur dia di nobo ku e granito ku nos tin pa duna. Great, great. Ta un tremendo idea di nos direktor Hugo Luyentay di meskla e generashonnan hoben ku e e fundeshi profeshonal ku tin na Tele Curaçao pasobra kasualmente promé ku nos kuminsá Mi tabata kombersá ku Tito di e e atmirashon ku mi tin pa tur mi koleganan di Tele Kòrsou. Ya, mi no ta bai menshoná un pa un pasobra mi ta sigur ku mi ta bai lubidá algun. Sí, mi ta bai lubidá algun. Pero pa bosan tur shonnan, pabien pasobra mi sa ku e kompromiso ku bosan tin pa ku boso trabou, e nivel di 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 no solamente di eksperiensia pero e deseo di hasi e kosnan bon. I basá riba e deseo di hasi e kosnan bon, tantu na nivel gerensial komo kada un dje trahadónan, mi sa ku a surgi un idea pa lansa un plataforma nobo ku yama Cariflix. Konta nos un tiki di e konsepto, Tito. Ki Cariflix ta? Bon, pa nos kuminsá Cariflix, mi ta maginá mi ku nos tur na kas awor aki ku ta sintonisando, òf kisas esnan ku no sa. E plataforma Netflix ya kaba mundialmente, Merka, rònt mundu ta us'é. Nos na Kòrsou tambe tin hopi hende ku Netflix na kas, riba nan smart TV, nan ta wak pelíkula on demand, nan ta wak diferente seri tambe i diferente otro kos. Esei ta netamente e idea rondó di Cariflix, no pa imitá netamente Netflix, pero pa bin ku un plataforma aki na Kòrsou ku ta yuda tur esnan ku tin produkshonnan, ku ta sea produkshon di televishon òf ta produkshonnan independiente interesante ku ke buta riba e plataforma aki pa tur e usuarionan por mira. Anto nos ta papiando kinan di produkshonnan di awor, produkshonnan di 2017, produkshonnan di 1990 i piku, produkshonnan di 1980 i piku, ke men kosnan di tur tempu di Tele Curaçao tin riba Cariflix. E ta praktikamente un archivo bo por bisa. Ke men na lugá di bai biblioteka por ehèmpel bai buska, ey, kiko ta tin òf kiko mi por wak bèk, riba Cariflix bo ta haña diferente show, manera por ehèmpel show di Job. Mi sa si señor Gruber ta kòrda ántes tambe ta riba Cariflix. Anto asina diferente otro mas ku tabata produkshonnan ku Tele Curaçao a hasi den pasado ku awor bo por haña bèk. Sin kita natural tur e Cariflix originalnan ku ta produkshonnan ku awor ta keda produsí, nos ta bai lansa un, nos ta bin un beki riba dje fin di augustus aki i diferente otro produkshon mas tambe ku ta coming soon, nan ta na kaminda. Ke men di e ta bai bira algu grandi pa Kòrsou paso òf e ta algu grandi pa Kòrsou paso ta promé plataforma ku ta hasi e video on demand aki posibel kaminda ku bo por wak tur kos ora ku bo ke. Dia ku bo ke, kaminda ku bo ke na mundu. Ke men si bo ta na Ulanda, si bo ta na China, si bo ta na Hapon, bo ta wak Kòrsou. Anto un kos importante, paso poko dia pasá m'a bai hasi kua kaweta riba Cariflix, anto e opshon, e nivel tékniko i profeshonal ku kual el a keda diseñá, mi ta suponé ku ta algu ku a tuma basta tempu pa hinka e sistema den otro, paso tin masha hopi opshon i tin un nivel di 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 tecnologia masha moderno mes. Awor e plataforma ta bai ta bai e ta keda mira rond mundo, e por wordo ser e por wordo haña rond mundo. Tur caminda cu bo ta. As long as cu bo tin bo smartphone of bo smart device, nos ta papia di por ta e iPad cu hendenan ta usa of e iPhone of kisas hendenan otro tambe ta usa Samsung of diferente otro marcanan. Basta bo tin bo App Store ku bo Google Play Store ku bo por download e app riba bo telefòn òf riba bo tablet, outomátikamente bo por wak e tur kaminda. Asina ei. Masha fásil mes. Great. Awor, kon mi por hasi pa mi pa mi pa mi hañ'el? Kon ki mi tin ku hasi? Bon, Tin ku paga p'e, mi ta suponé. No, esei nos ke hasi bon kla, señor Gruber, pasobra no mester paga pa bo download e Cariflix. Pa bo download e ta grátis. Anto, Na momento ku bo download e gratis ei ku bo registrá ku bo accountnan di medio sosial manera por ehèmpel bo account di Facebook òf di Twitter òf si bo tin bo Google account tambe bo por hasié kuné. Bo por wak on demand, esta ora ku bo ke, dia ku bo ke, unda ku bo ke, tur programashon di Tele Curaçao gratis. Ke men bo ta wak por ehèmpel Telenotisia bo por wak e bèk si bo a pèrdè algu, bo por wak Bo Nochi Kòrsou si bo a pèrdè algu bo por wak e bèk gratis, Highlight nos programa mes. Mòru un dia trai mèrdia, punto final, e ta konta pa tur programashon diario di Tele Curaçao. Anto aparte djesei bo tin tambe di mes programashonnan semanal, eseinan si tin ku tin e premium package registrá. Nos diskulpa pa asina bo por wak nan. Anto ta konta tambe pa tur e Cariflix originalnan ku ta tur e dokumental, tur e reality show, novelanan tambe ku ta keda produsí, p'eseinan tambe bo mester tin bo pago. Pero pa bo wak por ehèmpel Tele Curaçao bibu, Bo por wak CBA Television, antes Canal Jesu bibu, bo por wak Nos Pais Television di señora Mavis, bo por wak tambe House of Worship TV gratis y tur e on demand nan, ke men tur e programanan ku bo a pèrdè. Si akaso bo kier a wak kiko señor Gruber a bisa ayera den e programa, bo ta bai riba Cariflix, bo ta play, anto gratis bo por wak e Esei ta bèk. kompletamente gratis. Gratis. Bueno, esei ta Tito Duran, e imagen fresco di hende hoben ku tambe ta trahando Den e plataforma aki hunto ku mas hoben. Un aña a pasa kaba, no? Inkreibel. Awor mi ta kere ku un dje kosnan ku a hasi no solamente e famia grandi di Cariflix, pero pero su kreador Hugo ku en bèrdat. a mira e kos aki, el a pone tur su konfiansa riba e proyekto aki ku awendia ta un realidat. Pero pa bo haña un rekonosimento asina importante na un esenario asina importante manera e konvenshon di NAB na Las Vegas, e emoshon mi ta kere tabata dòbel. Laga nos bai un tiki bèk den tempu pa e momento ku Cariflix a risibí e premio aki di Produ Awards aya na Las Vegas. Stream Media, que es el desarrollador de la plataforma de Cariflix, presentó el proyecto de Cariflix como proyecto tecnológico, como desarrollo de proyecto tecnológico por la complejidad que tiene, digamos, pantalla detrás un proyecto como Cariflix, todo lo que implica desde el punto de vista de la plataforma, el cargar los videos en vivo, los videos on demand, cargar la publicidad, la posibilidad de la monetización, digamos, todo lo que pudiéramos considerar un cambio dentro de la industria audiovisual. Stream Media consideró que eso, concretado en Cariflix, era válido que lo presentarlo para los Product Awards y por eso es que están participando. Son muchas las empresas nominadas. Yo pudiera recordarte, por ejemplo, para seguir hablando de Stream Media, pues estuvo nominado la gente de Blixers, que es una plataforma, digamos, de los independientes que querían generar contenido y no tenían una plataforma donde hacerlo, y por eso surgió Blixer de la mano de Telecorporación Salvadoreña. Y también con Telecorporación Salvadoreña está participando TCS Go, que también es una aplicación OTT con monetización, etcétera, de Stream Media. Luego está participando una iglesia costarricense con un proyecto de Chiron Higo, que centralizó en Costa Rica la posibilidad de producir desde todo el mundo. Es decir, no importa que estés en Holanda, en Uganda, en Europa, en Asia, donde estés, todo se puede hacer en tiempo real con el sitio de producción en Costa Rica. Está Printstream está participando con un proyecto del cine argentino para que todo el mundo pueda ver cine argentino, no importa dónde esté. Está participando Star Smartbox TV de Chile con su propuesta de Fanatics, que es llevar el fútbol latinoamericano a cualquier lugar con los derechos, o sea, en alta calidad. Y me está faltando un producto que es Megacable, también con un proyecto tecnológico de gran impacto. El ganador entonces es Stream Media por su proyecto Cariflix, que es una apuesta de Telecurazao del Caribe para ofrecer contenidos originales en vivo y bajo demanda con esta propuesta online, con la posibilidad de monetizar paquetes especiales con tecnología propietaria de video y publicidad. Y bueno, reciben el premio Gio Punzo, fundador y CEO de Stream Media, y Antonio Calderón, el Chief Technology Officer y fundador de Stream Media. Mucha gente joven, ¿no? Adelante. Queremos dar las gracias a todos, a Produ, a los jueces, la verdad que nos hemos divertido muchísimo en esta gran aventura. Y a Hugo, que confió en Stream, en la plataforma de Stream, y es el responsable del producto de Cariflix. Si quiere decir algo. Bueno, de parte de Telecurazao, Cariflex, el Caribe completo, estamos muy agradecidos. Gracias a Produ de estar aquí y muy contento con la nominación. Bien, y para finalizar queremos agradecer al amplio número de tecnólogos y personalidades que sirvieron de jurado y a las empresas que participaron: Stream Media, Chiron Higo, Megacable, Prime Stream, Smartbox TV, Newtech, Eutelsat, Teradek, LiveU, TVU, JVC, Broadpeak. Bueno, nos ke konkluí ku un mensahe di Hugo Luyentay, den e momento aki ku nos tur ta selebrá un aña di eksistensia di Cariflix i un invitashon pa esnan ainda no a tuma tempu pa bai mas leu kon e ta funshoná. Na promé lugá, e ta algu kompletamente gratis e informashon ku ta sirkulá, ku ta brua hende, ku ta konfundí, kuminsá paga p'e. No, ta un aplikashon kompletamente gratis, kaminda tin un segmento di sierto programa ku mester kubri su kosto, meskos ku otro kos, i bo tin ku paga un, pero esei ta loke nos a splika a lo largo di e programa aki. Ku bo no tin ku paga pa Cariflix. Ta sierto programa ku ta rekerí di, lógikamente, e kobertura di e kostonan pa yega na dje. Meskos ku ora ku bo ta bai sine, bo no ta bai sine por nada, bo ta para den bo rei, bo ta kumpra bo karchi i bo ta drenta sine. Bo ta bai wak Netflix i bo ta kumpra bo aplikashon, bo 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 abonement kada luna òf kada sierto tempu, bo ta pag'é pa luna, pa aña, manera bo ke. Wèl, Cariflix tambe tin e opshon ei, pero tin masha hopi kos, manera e programashon diario di Tele Kòrsou, tur nos programanan, Bonochi Kòrsou, Dun'é un Chèns, Mòru Bon Dia, tur, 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 tur bo ta hañ'el riba Cariflix. En todo kaso, nos kier atende un mensahe final di nos direktor. Bon, e mensahe ta, si bo no tin ainda, download e mas pronto posibel, wak pa bo tine, anto kuminsá eksperimentá kuné. Mi ta kere mester tin un amigu, un kolega, un yu, un famia ku por yuda bo download e, ku por yuda bo instal'é pa asina bo tambe por kuminsá disfrutá di tur e kosnan bon ku e teknologia moderno ta ofresiendo nos. Ke mende ta kosnan ku ta hasi bo bida mas fásil, mas dushi, ku ta oumentá bo kalidat di bida. Ke mende probechá dje desaroyonan i no sera bo mes pa desaroyo nobo. Entonces esei ta e mensahe, anto. Si bo tin un talento, si bo tin interes, si bo tin algo ku ta hala atenshon, bo ke present'é na televishon i na Cariflex, aserká nos pa nos papia, anto wak na kiko nos por yega. Sigur, sigur. Shanan, un danki spesial na señor Hugo Luentay pa su presensia den nos programa awe. Nos a inisiá e siman papiando di kosnan positivo i di kurason felisitashon. Don Hugo na abo y na henter e famia di Cariflix, Tele Corsou, UTS, tur esnan cu di un manera of otro ta participa. Nos ta contento di por a haña e reconocimento, pasobra no ta simplemente un award, ta un reconocimento na innovacion. Bon, dje forma aki nos a yega na final di nos programa djawe, un programa di celebracion di aniversario y di felicidad pa nos por conta riba nos pais cu un plataforma propio, un plataforma local di cual nos a wak su historia y awe nos ta celebra su prome aniversario den nos programa Bon Nochi Corsou, celebracion cu nos ta comparti no solamente cu tur nos coleganan pero cu henter pueblo di Corsou pasobra e apoyo pa Cariflix tabata asina grandi den un aña y nos ta spera cu e lo sigui crece pa nos por sinti mas orguyo ainda di por tin riba nos territorio den nos pais diseñá lokalmente i operá pa nos mes hendenan un plataforma manera Cariflix. Tele Curaçao.